Vemos to pogledala se. Si obsoj. Ona ti kaj je hotel? Kaj je on te televid? A don kaj? Večurja. Kaj če rekel kaj lebi? Kaj kaj lebi? Kaj če rekel kaj lebi? Samo si. Kaj če rekel kaj lebi? Kaj če rekel kaj lebi? Kaj če rekel kaj lebi? To kaj če reč, ne? Ali čude, ali čude, ali čude. Ali ce ne-ar pune ati? Pune ati ati buru buru ești eu? Conci, conci, conci! Tu pune ati le făpări? Conci! Tu buru buru ești eu? Conci! Tu sărăi le-ti? Conci, da? Da, conci, da. Cum mă lăi ce-a conci, da, conci, da. Așa, cuplă, cuplă să ne mai rău. Tu ne-a mult mă la tare cu.